Volvemos al sector de la gastronomía. Y para premiar este sector vamos a tener que analizar un poquito el tema y poner sobre el tapete los 3 productos que no pueden faltar en la mesa peruana: el pan, el arroz y el pollo. En todos los niveles socioeconómicos estos 3 productos están presentes todos los días. Y es por esa razón que encontramos pollerías por doquier, como boticas. Y es la habilidad del empresario que maneja este tipo de establecimientos dedicados a preparar los platos a base de pollo, que tienen que tener bastante tino en poder fidelizar a sus clientes y en medio de esa dura competencia saber ubicarse en el primer lugar. En Comas tenemos un establecimiento que no forma parte de las grandes cadenas como son el Norby, Rockies, Pardos Chiqui. Es un establecimiento anclado en el distrito que ha sabido posicionarse merecidamente en el primer lugar. A continuación, Maikara se encargará de invitarlos para homenajearlos. Dedicaremos ahora esta distinción a la categoría pollos y parrillas. Este restaurante está camino a cumplir su primer quinquenio, brindando sus deliciosos potajes preparados principalmente a base de pollo. Cuenta su propietario que tuvo que realizar una fuerte inversión, pues remodelaron su casa, que no estaba adecuada para el restaurante. En la actualidad, su moderna infraestructura tiene 4 pisos, cuenta con juego para niños, realizan su delivery con su flota de 6 motos propias. Dentro de su proyecto innovador está el de aperturar un karaoke bar en su 3er piso, el cual está siendo habilitado. Emotivamente invito al ganador de la cinta roja y blanca distrital 2012 en Comas, La Fogata. Invito al señor Johnny Verona Linares, gerente general de La Fogata. Fuerte las palmas. Buenas noches, amigos empresarios. Hoy me encuentro muy contento de recibir el premio a la opinión pública que se otorga, y lo recibo con mucha humildad y agradecimiento a todos esos colaboradores que día a día están apoyándome a dar un mejor servicio y calidad en mi local. También a mis padres, a mi hermano, que día a día son mi apoyo y los que me ayudan a mejorar mi negocio. A mi hermana, que desde el cielo estoy seguro que me guía día a día para mejorar en todos los aspectos. Y bueno, invitarlos a todos. Los esperamos en la avenida Retablo 266, cruce con los Incas, en Comas. Estamos gustosos de atenderlos y servirlos. Muchas gracias.